amwene pa September 20 2003 America sopano ndi anzawo including Britain ndi maiko ena amuneto anapita kukalowa ku Iraq sopano. Cholinga chawo agwire Saddam Hussein amuchotse pa mpando kapenanso amuphe kumene. Koma atalowa mu Iraq miyezi inadusa asadampezebe Saddam Hussein kuti ali kuti. Zinatheka bwanji? Takhalani pomwepo. Ndine Nesta the Black Teacher. Ngati simunandipangebe follow, ndipangeni follow. Ngati simunapangebe subscribe, remember to subscribe to my YouTube channel, The Black Teacher. Tikumbukire kuti 1998 ndanena kale za Operation Desert Fox. Operation Desert Fox, America inapita kukaponya mabomba ku Baghdad, capital city ya Iraq. Cholinga choponyera mabomba awa ankatena kuti Saddam Hussein waphwanya chipangano chimene adagwirizana mene inkatha nkhondo ya ku Gulf, the Gulf War. Ndiye amanena kuti waphwanya zipangano zimene adagwirizana. Zipangano zake zidali zodani. Chipangano choyamba chidali chonena kuti Iraki Saddam asiye kupanga zida, weapons of mass destruction, zida zoopsa za nkhondo. Amatiso asiye kupanga zida za chemical weapons. Gwirizano wina udali onena kuti asiye kuulutsa ndege za nkhondo ku south ndi ku north kwa dziko lake la Iraq. No fly zone. Pamwamba pa zimenezi adayipatsa Iraki masanctions ambirimbiri. Masanctions ngati amene ali ku Iran lero aja. Koma Saddam Hussein anali defiant. Amalangula samapepesa. Mene akulankhulira lero ayatola ku Iran. Chipangano china chimene ankanena kuti anaphwanya chidali chonena kuti anagwirizana kuti kumene kuja kudzipita ma UN inspectors, ma inspectors a UN opita akaone zimene zikuchitika ku Iraq. Ndipo ma inspectors aja amati akapita boma la Saddam silimawalola kupita malo amene akufuna. Kaonene apo. Ndipo ma inspectors aja anapita, maripoti awo onse analionena kuti sadaoneko zida za nkhondo zoopsa, sadaoneko ma chemical weapons, sadaoneko kuchitika zina zake zoopsa. Maripoti awo amatero. Koma ma Americans ndi ma British samakhulupirira. Ndiye adapitirizabe kumemeza anthu kunena kuti Saddam akupanga zida zoopsa. Ngakhale maripoti a UN ama inspectors aja amanena kuti ayisadapeze kumboni. Mistake inalionena kuti naye Saddam mmalo mokana amagwiritsa ntchito fiye imene ijayo ngati yompasira mphamvu kuti ali ndi chinthu chimene akudalira. Mapeto ake Britain, Prime Minister wake Tony Blair, President wa America George W. Bush wachiwiri adagwirizana ndi kupanga convince United Nations kuti iwo akupita akathane ndi Saddam Hussein. Ngakhale United Nations Security Council sidavomereze, iwo wabe anapita kumene kuja ndi kupanga kampeni yopanga convince maiko kunena kuti ukuku kuli zida za nkhondo zoopsa ndipo tikachedwa uyuyu apanga zoopsa. Ndiye adapitadi. Adapitadi ku Iraq. America 2001 inapangidwa attack. Ndipo adapita ku Afghanistan kusaka Bin Laden. Pa nthawi imeneyi adasadampeze Bin Laden. Ndiye kunalinso ngati kungopenga misala. Munthu amene timafuna tapulisa dziko lonseli koma tilibe umboni oti tamupha Bin Laden. Kumapezeka kuti kukumveka mpekesera kuti mwina amupha, mwina anamupha kumabomba kwakuti, mwina kenaka amazawo tumiza utenga Bin Laden uja. Zomwezo ndi zimene zinachitika so ku Iraq. Asilikali a America ndi anzawo atalowa mu Iraq adapulisa ndipo analowa ndi kufika pa ground. Ndipo amayenda nditu ma streets. Kumene kuja masapota a Gaddafi a Saddam amamenyana nawo zoomberana. Komabe asilikali a America ndi anzawo adali ndi zida zoopsa. Komanso ku Iraq kuja adachigwetsa boma la Saddam. Tinanena kale kuti Saddam amakhaulisa ma Kurds, amakhaulisa ma Shiites. Ndi ma Shia aja ndi ma Kurds aja anatenga mbali ya ma Americans. Modi adapanga celebrate kupasula zikwangwani zithunzi za Saddam zonse kugwetsa zima statues zake adali masapota anthu amene adazunzika pa ulamuliro wake. Now asilikali aja cholinga chawo amafuna ampeze Saddam. Koma kudalibe umboni kuti ampeza kapena waphedwa, kunalibe umboni. Ndiye adatenga kapitolo ija, adapita ku Paris kumene amakhala sadampeze. Ana ake awiri adaphedwa ku Mosul. Kusite ya Mosul.
ana ake awiri aja adaphedwa kumene kuja. Nduna zake zonse zimagwidwa kupezedwa, koma Saddam samadziwika kuti ali kuti. Asilikali America adapanga ma playing cards, makadi aja ma playing cards amene aja adayika ku nkhope za anthu onse amene amafunika, ndipo nkhope ya Saddam idali playing card ya S ujayo ndi amene adali Saddam. Ndi amayenda nazo asilikali aja amasaka anthu, akagwira munthu amamuonesa zimene zija. Ali simuzira kufunidwa nduyo samapezeka kuti ali kuti. Saddam sikuti adangokhala chete, naye amatulutsa ma message owauza ma fighters ake, ma support ake kuti ndilipo, tiye ndimenyebe, ndilipo, tiye ndimenye, koma osamadziwika kuti ali kuti. Tsiku lina atazigwira nduna zake zonse, Saddam anali ochenjera, sadawuze nduna zake za maplani ake kuti ali kuti. Koma chinthu chimodzi chimene chidamgwiritsa, Saddam ankakonda kudya nsomba. Ndiye adali ndi chef wake. Okay? Chef wake ameneyi ankakonda kukagula nsomba zomwe zimawetedwa pena pake, ndipo ankamphikira. Information imene itangodziwika, asilikali a America a intelligence yawo adayamba kupanga track chef uja. Koma chef uja samapezeka. Mwamwayi adagwira mwana wake. Adagwira mwana wake ndi kumukwenya ndi kumufinya kuti aulule kumene kuli bambo yake. Mwana wake adakambaza kumene bambo yake amakagula nsomba. Mwakumbukira video yoyamba ndidakuwuzani kuti Saddam kumudzi kwawo kumene adabadwira kuja bambo yake adanthawa kuja, kunkakhala ndi mayi yake yekha kuja, linali dera lotchedwa Tikrit. Tikrit. Ku Tikrit kuja ndi komwekonso kumene Saddam adathawira. Nkhondo ija itavuta, adamulanda kapito ku Baghdad kuja, adatawa ku Paris, anamyata ndi kuthawira ku Tikrit. Koma atathawira ku Tikrit sanakakhale ndi azibale yake. Kudali supporter wake wina kumeneko, yemwe adansunga, adampatsa malo ndithu nyumba mwake nkumasunga. Supporter ameneyo amadziwa zoti asilikali aja kusakasaka, ndipo asilikali afika kumene kusansaka, ndi adakumba chitsime cha pansi kumpanda kwake. Chitsime cha pansi, kabowi ndithu. Kabowi kameneka ndi momwe Saddam amalowamo, akamva zoti kukubwera anthu, amalowamo kachitsime kameneka, kamphanga kameneka, amakagona pasipo. Munali kabedi, munali kapaipe kubweresa mpweya, sinali malo akulu kupaphatika, ndi kumene amabisala. Kunja kukakhala clear ndi amatuluka, amakalowa nyumba momwe amakhala, momwe amalemba ma message yake, momwe amatumiza mauthenga ake. Akaona kuti akusakidwa, amakathawa, amakalowa mmene. Ndiye anampeza bwanji ndakambadu za chef wake uja amamphikira uja. Mwana wake adaulula kumene bambo wake adali, ndipo bambo wake aja adagwidwadi. Adagwidwa bambo wake aja adayamba kufusidwa, kupangidwa interrogate kuti nene basi kumene kuli ndani Saddam. Bambo wake aja atafinyidwa kwambiri. Americans amanena kuti adapangidwa promise kuti atetezedwa, komanso alandira ndalama akaulula. Koma anthu ambiri amanena kuti adafinyidwa, adazunzidwa, chifukwa nthawi imeneyo ma Americans adagwiritsa ntchito njira zopsa kwambiri za ma interrogations. Ngati mudamva njira za waterboarding, zimene anthu amavekedwa chiguduli kumutu ndi kuwamanga pakhosi, osamaona kumene kukuchokera zinthu, nkumangidwa manja, ndi kumathiridwa madzi mmutu, ndi kumamenyedwa. Njira zimene asilikali a America anagwirisira kuti anthu adziulula zidali zopsa kwambiri. Ndiye chef uja adafinyidwa, anaulula. Munthu umafika popanga break, adaulula. Dadauza kuti ndikutengani, ndikuperekezani. Ndiye unabwera makasinja sopano, magalimoto a America, asilikali amutenga chef uja ulendo naye ku Tikrit. Adafika naye ku Tikrit kuja, analowa naye ku compound kumene amakhala kuja. Ku compound kuja, adafika naye ku compound kuja, kutsika analowa kumpanda, ndi anayenda ndi kufika pamene panali ngati zinyalala. Adaloza pamene paja kusalaza, ndi kupeza kuti pali chovindikira.
ndi asilikali aja adatsegula ndikuyamba kuunika mbowi muja mifuti yawo ataloza pamene paja ndimene mudatulukira mikono ya Saddam ndikunena kuti don't shoot. Adatulukira mmene muja ali ndi zindevu zokha muda asilikali a America sadazindikire asilikali amene anapita sadazindikire kuti ndiye adachita kumgwira kuntulutsa ndikumutenga ndikupanga swap DNA yake ndikupanga test ndikupanga confirm kuti ndiye ite koma samazindikirikaso amene amaonekera. Okay, now shefu uyu adaziwa bwanji? Maripoti amanena kuti shefu uyu adapita kunyumba kucha chifukwa amakumana nditu monga ngati ma trusted friends amakumana ndi adapita kukakumana ndi Gaddafi ndi Saddam. Adapita kumene kucha yemwe amamusunga ucha ali nyumba akukambirana meeting. Saddam adatuluka adanena kuti ndikubwera kaya. I think zomwe zija zomwe amakhala paranoid chifukwa amatha kuzemba malo pamene pamaphurisidwa kuganiza kuti amupha iye amvese kuti wapulumuka. Ndi meeting ija ili nkati adatuluka adanena kuti ndikubwera kaya. Adatuluka I think kaya mayembekeza kuti china chake chichitika sikunachitike kanthu koma nthawi imene ija shefu ucha adamfunsa ndani bwana yemwe amasunga ucha kuti sopana papa bwanawa asilikali atabwera kuno ku Americans angabisale kuti ndi bwana aja anamuza kuti usadandaule mbali malo amene ndakonzera kumene asilikali aja akamanda kubwera amapita kugona kuti babisala kumeneko muda asilikali aja afikako kunoko azungulira kusana pezepo enda ndakamuonesa shefu uja pamalo pacha. That was the only mistake yomwe adapanga chifukwa mwa anthu amene amadziwako yemwe adaulula anali shefu uja adafinyidwa. Saddam adagwidwa adatengedwa kupita ku American base kumene amansunga ndipo mu chaka cha 206 adatengedwa ndikuperekedwa ku boma la nyuwani la Iraki kuti linzenge milandu. Adamuzenga milandu ya nkhanza zonse zimene adachitira mashia zimene adapha anthu makurds mpakana adamugamula kuti aphedwe monyongedwa. Ndipo mu chaka cha 2006 adagamulidwa kuti aphedwe ndipo adaphedwa monyongedwa. Public square anthu anabwera kuzaonerera ndipo Saddam adaphedwa. Zikomo kwambiri. Ngati mumasangalala ndi nkhani ngati zimenezi osayiwala kupanga subscribe to The Black Teacher pa YouTube. Zikomo kwambiri.